Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Sabay niya to sa Technical Department si Jona Police sa luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pagkaaga. Kumusta po ang sa tuyang aldaw? Ano ngunyan tabi yun? Sabado ngunyan ano? Last Saturday, mga tugang kam 2024. Maray na aga po mga kababayan na may mga birthday ngunyan. Haberday. Malipot adi. Maggrabe ang lipot paggaga ano bata kasubang ginang iturog kami mga pasado alauna na mag-alas 2 na po ninahapon ta din banggi taigwa tabi kaming pigka siribot-sibutan kasubanggi. Anyway, kasabay niya to mga tugang sa newsroom si Jenny Baliaran sa luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga. Kasabay niya to dyan si Alar Mario, Karen Ala Asin, Jimmy Nazalita, nakalibtabi si Jomar Buda, si Joshua Bino. Anyway, sandali lang, taaramon ta muna ang latest tabi sa kamugtakan kampanahon, hali po dyan sa Pag-asa. Aramon ta daw kung ano ang kamugtakan mo niyan. Igwa kaya kamugtakan ang sa tuyang panahon. Sige daw. Ano na kita? Kumusta? Uno na barang? Nagring lang ang Pag-asa duda ko ang duty. Sito ang duty. Bueno, aramon ta mga tugangan mga buwan naman ang report. Hali po dyan sa luwas. Kasabay mga tugang si Karen Alas sa dagdag na bareta. Karen, good morning. Come in, Karen. Hello? VP, hello? Yes, go ahead. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga palaantabay para sa buwan naman niya itong bareta bilang pagmakulugman sa mga atama na hayop, nangangapudan ang City Veterinary Office sa publiko na ibitaran ang pagparagaramit nin paputok dahil sa malaot man na epekto sa mga ini. Sigun ini kay City Veterinary Officer Dr. Manny Estipona dahil sa napapanaw naman na paggaramit ngunyanin mga paputok o firecrackers sa pagsabat kan bagong taon. Sa payag niya Dr. Estipona, hagad niya sa publiko ang konsiderasyon bako sa na sa ikakaperwisyo kan mga paputok sa tawo, pati man sa mga ayam asin ikos na apektado manin maray sa siling na ribo. Dahil sa totoo sana, sensitibong maray ang pandangog kan mga ini asin toxic ini sa salud kan mga ayam. Kung kaya hagad ginaray ni City Veterinary Officer Dr. Estipona na magkaigwaman konsiderasyon ang publiko sa namamatian kan mga ini, lalo ngunya na nagdadangadang ang pagsalida kan taon, puwerte ang garamitan ipaputok, lalo na ining boga. Mientras tanto nga ni na mailikay man ang mga ini sa siring na sitwasyon, abiso ni Dr. Estipona na ilag ini sa espasyo na matuninong dangan mas makakarelaksinda lalo na pag-aldaw na masabat na kan bagong taon. Yan ang impormasyon tiki sa luwas. Karen Ala, thank you. Thank you, Karen. Alar Mario nasa linya. Good morning, Padingal. Kumusta dyan? Hello, Padingal. Check it out, here we go, let me say it. Jacks on wax, make the Oy, sa mga may birthday dyan, i-text na tabi mga birthday greetings natin. Happy birthday po kay Brother No Alwin Bulawan, Aranya, dyan sa Pinar Piñaranda, Legazpi City. Kay Primong Gerald Bulawan, dyan sa Maslog, Legazpi. At sa aki ni Napading Archie at Madiweng na si Baby Jaja Perez, Balangitan, dyan sa Bigaa. Good morning, Tabi Sendo. Maray na aga tabi, happy birthday. Sabi ni Pading Ray, Lord Jesus, please help us to live each day faithfully for you. Thank you, Lord. A blessed Saturday, everyone. Yes, Padi. I love you, Padi. Yan, may magayon na. May magayon na rawit-dawit si Pading Ray, ha? Good morning, Tabi. Sir Wilbert Perinya. Day pong morning hirit sa DCGB Online. Unaglamaw ka. Day po.
Ikaw pong morning hirit, amigo. Ikaw pong morning hirit, amigo. Ha? Saturday morning, sabi ni Benji Ihili. From Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo, Korea Rilwit, and Monte. Thanks. Good morning. Should be there for Yaw na po si Paringal. Come in, Paringal. Thank you so much, Padi. Good morning. Paglaog kan bagong taon, may kanya-kanya ng plano ang mga aspirante sa national local election sa maabot na Mayo. Sa monitoring kan DCGB News, Nobyembre, Disyembre pa, ay mga papod ng pagsiripon ng mga barangay leaders ang ibang politiko digdi salbay first and second wave pasana ang ibang aspirante aray pamidid ang sa inda mga kagrupo sa maabot na eleksyon. Ang sabi wang mapasana ini ni nagarastusan alagad sa kadaklan ang mga PGM veteran na barangay leaders inakandidat na tulos min ribo-ribo milyon kung susumadahon sa gastos ninda province-wide. Dagdag pa ang ginastos ninda ngonya na Pasko para sa mga regalo. Ang iba haliman sa budget kan gobyerno, alagad ang iba personal man kan ibang aspirante. May mga aspirante man na walang nin budget, nakikisakay na sana sa kalinyada nindang dakulang politiko. Aliba, dahil man kaya lumantad sa mga barangay dahil sa gastos, kaya ayaw na sa naman sa mga makawang lugar, siring ka mga saudan, naglilibot. Alagad mo niya na Enero, pigilaoman na pagkaka-orobligara na in gastos dahil sa ito na talagang lumantad sa barangay dahil 4 na bulan na sana eleksyon na sa Mayo 2025. Marian ko karaskan informasyon di Sarwang, Malarmario, Ibibidi. Eleksyon na sa 2025, perang bulan na sa yun, niya perang maglalaban sa pagkagobernador sa Albay. Pero, para ng kalaban si Kung Joey. Nagkakirig-kiga naman kasuhapon kan Bareta ahali sa Commission ng Eleksyon. Ika palang kinag-file ki disqualification kay Governor Noel ang basihan kaso niya sa ombudsman yun na siya disqualified sa posisyon. Ang binasihan kaso niya sa ombudsman mangyari nagkakirig-kiga naman kita kasuhapon tamay kaso baga naman nagluwas sa kaso ka ito dismissal sa prom service ni Governor Rosal. So binasihan kan second division kan Comelec. Yan so binasihan kan second division kan Comelec na nagdidisqualifikar na naman sa gobernador. Makaskaso na ang pagdesisyon. Makaskaso na ang desisyon kan Commission on Election. May kinaraman dyan sa siring na bagay. Kundi, di kitang di mo tayo na desisyon yun. Yan ang desisyon. Ikon yan naging desisyon. Yan talaga ang desisyon. Ang hapot, ano ang desisyon? Kan mga albayano, yan day taram. Pagabot. Pero ang kondigdi yun, ang punto digdi, ang hapot digdi, makakasabay daw sa balota si Governor Noel Rosal. Tayo man, second division pa sana ito. Second division, available pa iyan sa Commission and Bank. Sigurado ako. Kunyan sa Commission and Bank. Di ba? Pwedeng imposible ito. Ito uyunan kan Commission and Bank. Siguro uyunan ito kan Commission and Bank. Di madesisyon dang disqualified ang alkalde. Iyan tabi baka parehong proseso ang gobernador i-appeal naman iyan sa Korte Suprema. Di ba? Ang hapot mo niyan, paano yan? Jenny,
Anong latest dyan kang printing kan mga balota? Kan mga nakaaging eleksyon yun, kung natandaan ko kan mga nakaaging panahon, kung tama sa kuyang recollection, gari November pa sa na June, Disyembre, na-print na ang balota. So automated ba yan? Ngunyan baga, anong bareta kan nag-print na sinda ngunyan kan balota? Kapag nag-print na, di ba? Kung nag-print na ngunyan, yung rason para na siya sabay. Kundi, kung iyan abutan kan commission in bank na desisyon, na dahil pa nagka-print sa balota, yan ang delikado. Kapag dahil ka na isinabay sa balota, maabo aga-arabutan ng Korte Suprema, pirang bulan, pirang aldaw, bago siya mag-desisyon ang Supreme Court regarding sa kasong iyan na panibago kay Governor Rosal. Pako John, ang crucial ngunyan kung makakasabay si ang pangalan ni Governor Rosal o dai sa balota. Sa desisyon na iyan kan Comelec. Iyan ang dahil tama sabi. Kaya, nagkakirigkiga naman kaswapon sa probinsya Canalbay. Hello, good morning. Hello, good morning, BP. Good morning. Man, imposible. Posible ba ka nangyari na nga ni? Taday imposible. Okay, sige. Second emotion. Saramayon ka. Grabe yung pangyari sa Albayan eh. Tapos sa boxing, BP, kung araw kan mangyari, Oh. sarap, pati si Mayora dyan, damay. Ako sa iling ko, di ko alam kung may nag-file kay Mayora. Di ko alam ikaw kung may nag-file. Automatic kan, BP. O kung may pareho. May president. Oho, ta si Mayora baga, suspender man kanong Ombudsman, di ba? Correct. Yan. President, magangapudkaan. Oh, baka kung may precedent na kay Governor Rosal, baka kung may nag-file. Kung dai yan. Pero kung may nag-file, ay, tapos, Automatic yan, BP. Oo. Nagkabirigla na may nag-file palan. ako talaga, dahil ko aram na may nagreklamo palang kontra sa iya na i-disqualify siya dahil lang naman sa kaso kanong sa Ombudsman. Si itong nag-file, bako pinangaranan nindo? Yan ba ka sa news? Ay, ano nga yung pangaran? Di mo nabasa? Nalingawan ko. Salbata na ka. Basa na sa nagiraray. Basa na sa nagiraray. Ata itaramo. Ata basaon mo, giraray. Kani marunuman mo. Ano nagsulat kayo? Di taramo. Basa. Nalingawan ko. Basaan mo giraray. Para mo. Ay na. Tanto, may views kami ka taon. Simple yun, simple yun sa BP. Oo. Dahil lang magpararalibong ang payo. Iyo. Relax lang. God's willing. Di ba? Ayun na yan. Yun na. Ako na noon desisyon. Yun na yan. Ayun na kita. Yung tatawa naman kitang maginibukaan. Ano pa bang kaya? Kaya, accept sa runtan ko na yun na ng kamugtakan. Di ba? Stress pati yan sa tuya. Kalintaw, kalawang ka. Pero kay Ano ka Pantang... na sa non-BP? Tawara naman. ang kay Kaya Puan... namin sabing multiple choice. Yes. Letter A, letter A, letter A. Iyon na. Okay. De, naka-out. Pangyari sa mga baka. Awinda. Woo! Dahil nag-eleksyon lugod sa Albay. Ako sa lingko. Ako sa pagkarabi. Bata nataymingan baga na si Governor Lagman nag-withdraw. Yung nga ni, sa Ropayano, ngunyan, Oh. maski na yung magburuto ng Albayano, pag si Kong Joey nagbuto ka sa diri niya, gana yan. Tapos na. O ano pa man ang pagpararibukan ta? Ano daw kung pwede ginalay magbalik si Congressman Lagman? O si Governor Lagman? Tayo baga, ruling iyan, na nagali ka na. Iyon na nga ni. Taara mo, kung halimbawa man inide masolusyonan legally, igwa ki dapat kimasalida kay Gobrusal, kung si Say. Tabasi sa regulasyon pa rin. Dahil man na substitusyon na. Ay, di pa, igwa pa. Ang substitution, pwede pa na, para sa tao na, tuluman sa ang qualification kang dapat i-substitute mo. Number 1, ang tao, nagadan. O na, disability, by disability, na disable. Ikadawang rason, siya na disqualify. Ang apot kan, parehas ba ang partido ninda? Ay, di ko ba simbagan tabi, Your Honor?
Dahil ko ba Oo, pag diba? kumpare yung partido? Eh, yung bagang bisis ka, naramdaman ko lang correct me if I'm wrong Ang bisis ka, pwede mo, if ever man ngayaw may senaryo pang harap ka, BP. Oo. Ikaw mag-ruling ka na dapat kapartido mo. Iyo man lang. Pero di ko sigurado, di ko aram yan masyado. Ayo, mas ka kaya nga ni. Oo. And that's the point. Di ba? Yes. Kaya nga Wala ako, na, si Batman. kaya nga kapag kabasa ko, tinurugan ko na. Ulog ko to sa tanong pa man. Ay na pangyari sa maabaka. Ano po yan? Bala si Batman. Bala na kan si Batman ta, okay na si Superman. Kung if ever man talaga ang araw ka, ano magiginibuta ka? Maski Ayun pa nga. kita magwarala. Ang hapot siya doon Terminator. Exterminator gari, BP. Exterminator. Okay, sige. Salamat. Salamat. Ay, nako. Pangyayari sa Maabaka. Hello, good morning. Good morning, Sen. Makaluluyo ang barita mo. At ayun na nga, kasuhapon baga nagluwasan na hapon. Excuse me, sabi mo baga sa bago. Anong nila ang desisyon mga taga-Albay? Ako, Hen. Oo. Ako, Albayan. Sa talagang pagpatarya kong Albayan. Ibigkot pa na lang ako magburuto. Kayo sa masala. Sindala, maturo ko dyan. Mala si Oo. Dapasal. Inampangan si kandidatong noon. Iyo ba, lapason takal sa rawayon ka dyan. Patawara kita ng Diyos. At ayunan, bigo, basta kung ano na ang desisyon, yun na. Diyan na, hiliw na. Ayan dapat. Ano hindi kita ki-stress. Ako una iyan, tanganing. Yun ang baha. Yun na yan. Yes. Maski sa mga kalaban, sa mga supporter ni Gobrosal nga, naputulugod, di ba? Pero mabot ang panahon, may panahon, mga tugang na may rariparo ta kung ano ang kuan, kung ano ang sitwasyon. Kasi ang kaso kay Governor Rex Lagman, nag-withdraw siya. Ngunya sa withdrawal niya nga, pwede siya giraray mag-substitute. Yan ang mga legal point niyan. Yan mga legal. Sisa yan pwede na. Pero tabing kay Gobrosal, bako pa tabi ini final and executory. Nasa second division po ini. Ngunyan, i-appeal iyan duman tabi sa Unbank. I-appeal ang duman. Hindi ako arong kumpirang aldaw ang appeal, budak kumpirang aldaw man mga tugang ang desisyon kan Comelec and Bank para sa whether to ano po gayan na uyunan or kontra mga tugang sa desisyon kan second division kan Sandingan ba kan Comelec. Grabe pala ng pangyayari. Ano? Iga pa pala ng mga araw gayan. Ako talaga di ko aram na nag-file pa lang. Ikaw palang kinag-file mga tugang ang pangaran si Juan ini kayang hapot-hapot na. Nabasa ko ini kasahapon ang pangaran kang nagreklamo halat ko na taylingon ko hay na nga ni so pangaran kang complainant mga tugang matandali lang tabi hay na nga ni ito si Josefino Joquino. Yan. Siya pa ang complainant mga tugang duman sa commission election. Ang basehan kan sa iyang resolution complaint, iyoan may kinaraman po sa resolution kanong ombudsman na nagsasabi-tabi na dismissed from service dahil sa grave misconduct mga tugang kandidatong gobernador na si elected Governor Noel Rosal. Okay, yan ang hilingon ta. Dahil pang idiluluwas mga tugang na reaksyon. An elected Governor Canalbay, taara mo, dapat sa mga istorya, sa mga kung an mahiling mo baga yun, objectivity kang news, sa mga istorya, dapat pirming yaon ang lado kan dating gobernador. Kung ano sa iyang reaksyon, may kinaraman sa siring na bagay. Yan. Kaya lang, siyempre, gano'y pa mang kilinuluwas, mga tugang na, na reaksyon, mga tugang elected governor,
may kinaraman mga tugang sa siring na bagay. Alright, ramon tanaw muna ang mga headlines ngayon na pagkaaga kasabay mga tugang. Babalikan tayo yan na mga istoryang yan. Tabi, ano? Babalikan tayo mga istoryang yan. Newspaper front page. Enot sa morning Elingon hearing. Tasuk, Newspaper Decision front kan Commission and Bank. Hello, Jen. Good morning. Come in. Marina, pagkaaga, VP Henry, Marina agad sa gabos ng mga parantabay. Ang may connection, VP Henry, duman sa kakaputan mo muna kung noorin ang pagpuon sa pag-imprinta ka mga test ballot. Sigun sa COMELEC na ipinaluwas kang nakaaging aldaw, pupunan ang imprinta ka mga test ballot sa masunod na bulan. Enero sa Enero sa is. Yes po. Madali Alagad, naman. ang mga Madali, Enero sa is. Nata, nangyaring Enero sa is. Anong paliwanag din daw? Ngunit nagpapadagos sa VP Henry sa indang pagpreparar ka mga makina na gagamiton. And kailan kaya Sir Henry na i-imprint kang Desyembre 26 ang mga balota para sa mga trainers, technical support in electoral board para sa election. Yes, I opo. see. And, Okay, pero sa official ballot na Enero sa isma po na imprinta? yes, VP Henry. Pero ang alaw ninda ang tatapuso na imprinta ka mo official ballot? Di bugtak o napahayag ko COMELEC kung sagkon rin ang sa inyong pag-imprint sa VP Henry. Alagad, target nila makapag-imprint ni nasa 70 million na official ballot na gagamiton 2025 midterm election. Okay, sige. Ngunit nakatutok din sa mga makina kang NTO para sa duwang EPGY na mga printers na supply, na ang supply provider iyo ang Miro system. Ano? Iyo ang Miro system to be Miro system. Iyo. Yes, Okay. po. Okay, so para sa iba pang pamayo kang darakulang barata sa lado nasyonal ngunya na aldaw, ang Bureau of Fire Protection nag-abiso sa publiko laban sa paggamit ng fireworks, partikular sa mga kaharungan. And pinagtibay naman kang COMELEC ang desisyon na nagbabasura sa disqualification case na ipigtangat laban kay Kingdom of Jesus Christ founder as in leader Pastor Apollo Kibuloy. Hindi ang ipinalo tapos kasubat ilang different elites ano dyan sa kaso ni Kibuloy. And ang Department of Health naman nakapag-rehistro ng sobra sa sanggatos na firecracker-related injuries sa bilog na nasyon. And padagos ang isang patawid na pinapagparagat mo na paputok lalo na sa pagsabat pang bagong taon. And ang Department of Foreign Affairs padagos ang espiritos na mapauli sa Pilipinas sa lalong madaling panahon ang mga nakakulong na 13 Pinay surrogate mothers sa Cambodia. And basta lang ko naman nakaltas sa bulan ng kontribusyon sa SSS ang mga pribadong sektor, iyon ang masabat sa bagong taon kung sa VP Henry hari sa 14% na contribution rate na ipinautob kang 2023, paglaog kang Enero 1, magiging 15% na po ini. And ang DSWD naman, matapos magpaluwas ng mga batikot manungod sa AKAP, siglinaw kang DSWD na bako ini sarong fourth barrel na programa, kundi sarong responsibilidad ka mga bako din responsibility ka mga barangay officials ang pagtao kang mga listahan manungod sa mga beneficiaries. Dahil man talaga nagtao sa mga barangay official? Yes, depende mga... Paano sila nagkuha kang listahan? Kan mga kwalipikado sa AKAP? Yes, sabi ni Henry ni Secretary Rex Gatchalian, yaon ang sa indang mga DSWD field officer na nakatatag sa kanya-kanyang lokasyon. And ang pinag-order din bako sa mga walk-in clients o ipig-refer kang kung igwaman, ipig-verify na ako ninday. Dapat gayon, aramon man ni Secretary Gatchalian kung sa DSWD, pinanaman sa pagkakalistahan sa AKAP. Iyo, yan po. Di ba? Tama ka dyan, sir. Anyway, sa ugaring bata sa Mandideng opisina, yan ang mga renation na for follow-up sa DSWD. Paano nila pinilog ang listahan kan AKAP? Sisa nagkurak ang listahan sa mga barangay? Ayun, opo. Di ba? Dapat nagkukuha ka, taga DSWD, bakit akong sisay?
Tama, oo. Diba? Sabi- Oh. Pero may mga feedback akong nako ana. Kanda so na lang kanda barangay dem lista le mang tan. Nunca mo ba? Ni nato kwa tapos kana tayo nito. Okay. Dapat ang punto diyan nganing tumudan ito si Secretary Gatchalian nga bigtaram niya kung totoo yan ang i-verified ninda kung sa nagkuan mga regional offices kang listahan buda pinano sa pagkuha. Yes, oo. And kung nagduman talaga so mga members ng field officers sa barangay mismo, VP. Oh, correct. Okay. Yung PhilHealth naman, kinumpirma VP Henry na dahil magkakaigwaling sa contribution rate. Init sa ibong kang kawaran, kang ipigtagamang subsidiya para sa health insurer, halit sa 2025 national budget. Okay. Ang mantinido man po giraray sa 5% ang premium contribution rate at hindi man ini madudugangan. So, yan po ang panginat na kamayo kang darakulang barata sa Lado Nasyonal. Abangan ang mga detalye sa alas 6 at alas 7 pagbabarata hali sa Newsbase. Sa pangaran ni Derek Mar, ini po si Johnny Balyaran, Marina Aga. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Pagmata ko bagangon niya nung kaunang kiduang sinap ng batag, sulba na aga ko. Pero dyan ako mag-abuta. Sinuto ko muna sa batag. Jim, come in, Jim. Good morning, Jim. Yes, Bibi, maray na aga sa mga parantabay. Aratabunon ngunyan diki sa St. John the Baptist Church. So mga naggraduar, mga alumni kan St. John Academy. Wow, oho. May misa, alumni Thanksgiving Mass, may foot parade, alas 7, and alas 10, may programa. Mayor na bisita digdigis to speaker si Sir Dindo Nabol. Oho. Hindi na-graduate si Sir Dindo Nabol pala, Regional Director kan DTI, batch 1989. Sain? Sa Kamalig, St. John. Tibayon pala na. Oo, produkto pa lang siya. Si Madam Susana. Alumnus pala. Oo, ang presidente digdi si Madam Susana Leo Sala. Oho. Tapos si Kagawad Rodi Leo Sala. Aratabonon nga naga-monitor sa imo. Oho. O si Sir Benji Nueda. So, ni JP Nueda. Good morning. Good morning sa mga naggraduar dyan sa St. John sa activity nindangon niya na pagka-aldaw. Ayos. Mabuhay. Sa Santo BP, sa iba pa niya itong mga bareta, mantinido, nakabandera, and full alert. Status sa lado kan PNP, puninikan kapaskuhan pa, asin sa ngunya na masabat kita kan bagong taon. Pasado kay PNP Provincial Director Julius Anyunebo, pag full alert, kansilado ang mga leave, imbis on call ang kada miyembros kan PNP, in kasong igwang biglaan ang mga pangyari, rimalaso, kay puhanan otoridad, dapat pag inapuran kan Chief of Police, available. Ang aksyon niya sa mga COPs maging handa sa napirmi, ang mga pulis, mantang naglalaom ang pamayokan PNP, digdi sa Albay, in God's will na magi kitang solidong matrangkilo sa pagtalikod kan na taon 2024 asin paglaog naman kan New Year. Ultimamente, pigpapabot man kan PNP Provincial Director ang pagbati nin Happy New Year sa Gabon. Ingat po lahat. We celebrate this Eurythization this Christmas na maingat, mapagmatsyag. At of course, we enjoy this Christmas na kasama ang ating mga pamilya, ang ating mga mahal sa buhay. Of course, kami sa kapulisan nyo, lagi namang kaming handa. Katunayan nga yan dapat nag-i-enjoy din yung mga ibang pulis natin. Pero mas pinipili pa namin mag-silbi sa bayan. So, yan naman ay sinumpaan namin at tinatanggap namin yan
So, mag-iingat lang ang lahat, lalo na yung mga paalala namin pagdating sa mga krimen na po pwedeng mangyari at pag po pwedeng maging biktima kayo. Wala naman sana. Wala. Ang tingog kan PNP Provincial Director Digdi Salva ay Police Colonel Julius Anyo Nuevo. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Sandali lang po. Kalma. Kalma, tapo ng taong pag-asa. Natanaw din nagsimbag sa pag-asa. Gari lugod makulog ang buot ko ngunyan. Nagsimbag sa pag-asa. Dahil ko makakauron si Kwan, dahil ko makakauron si nga nito, John, si Alexis. Naribig ba? Madali lang. Tawagan natin ang pag-asa, mga tugang 5 minutes before 6 o'clock in the morning. Aramon ta daw ang latest tabi sa kamugtakan kang panahon. Tigdi po sa probinsya kan Albay. Ringing lang. Good morning, Miss Alexis. Good morning po, sir. Kumusta? Okay man po, sir. Kumusta ang panahon ta? Ay, May panahon pa kaya tayo? meron pa naman, sir. Kaya lang maulan. Maulan talaga. Okay, sige po Miss Alexis, go ahead po sa forecast. Opo, para po sa ating magiging kamugtakan ng panahon, ngunyang petsa 28 ng Disyembre. Bale po ang shear line ang nakakaapekto sa eastern section ng Northern Luzon at ito namang intertropical convergence zone ang nakakaapekto sa Palawan, Visayas at Mindanao, pati na rin dito sa Bicol region. Bale, itong intertropical convergence zone ay magdadala ng mapanganurong kalangitan na may kalat-kalat na pag-uuran, asin mga pagkikilat at pagdaguldol, ngunyang aldaw. At i-expect natin na itong mga pag-uuran na ito ay magiging widespread throughout ngayong araw. Bale po ang tigatayang agwat ng temperatura ngunyang aldaw sa probinsya ng Albay ay maabot ng 25 to 29 degrees Celsius. At ang sa ating TC threat potential in the next week, ang potential na magkaroon ng bagyo ay mababa at hindi natin nakikitang may magmabilog na low pressure area o bagyo sa laog at sa luwas ng PAR within this week at sa next week. So with that forecast, inaasahan natin na ang pagsalubong natin sa bagong taon next week ay ang magiging weather natin ay generally fair weather. So, magandang balita po yun sa atin at hindi magiging mauran kan pagsaamang ta sa bagong taon. Opo. Bale, yun po ang ating forecast. Ito po si Alexis Rivivar ng DOST Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Sa ibig sabihin po, pagsabat kang New Year, maray ang kita ki-expected na weather disturbance tabi Miss Alexis, adi? Opo. Ayun, pero mauran ano? Medyo mauran-uran, may mga panakanakang pag-uran. By next week po sa ating long range forecast ay hindi naman natin nakikita itong shear line o itong IPCC na magiging opo na makaka-apekto sa atin kaya hindi masyadong mauran man yan sa New Year po. Di bilo pa lang ka ng purutukan ano? Opo. Bilang papurutukan. Okay. Salamat po Miss Alexis. Have a nice day. Opo, thank you din po, sir. Opo, thank you. Mga tugang, iyan po ang kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa pag-asa sa kamugtakan kang panahon. O madali lang bago kita magbareta, basaon ta muna so mga greetings. Ngunyan na pag-aaga sa satuya na programa. Good morning, Henry. Sir Henry, expect mo na masunod ka na didisqualify kang Comelec si Mayora GNC Bariso. Yan, ha? Another reaction, bahala ka yan. Okay. Masyado ka mo na ko ng pigtatara mo na.
Good morning, Kuya. Shoutout po kina Alexander Maravillas, Algie Irene Ativo, Mirna Novino from Ver Maravillas ng Kamalig Albay. Naka-DCGB kami. Number 1. Salamat po. Merry Christmas and a Happy New Year po sa lahat. Yan. Okay. Good morning. Sabi mo kanina, bahala na si Batman na may... Ako ba ko magbasa ka ng mga karaw nindo ha? Aba ko madamay. Namayag pag... Jenny. Good morning po, sir. Ano ito? Di po kiibang magibukan kundi sa takot na okay. Basta ngayon ako, Gubrusal. Okay, sige. Good morning, Sayang Haros, Kadaklan, Gusto, Noel Rosal Tabi. Salamat. Alright. Sige, good morning, Familia Mibuda Clan, na ano ito? Dahil na maburoto kung araw ka ng sistema kan Comelec. Ayan. Okay. Paano kaya yan mga tugang na may binasihan sa Comelec, di ba? Pwede po kayo magbalik graray silagman, tawara man si Rosal. Grabe ang kalaban sa politika. Matindihon. Okay. Hala. May mga curse na kamo Pwede po kayo magsalidag graray silagman kung wala na si Rosal. Good morning po, daing kangalasan sa Albayta. Okay. May kwarta da dyan, dakulo ng grasya sa mayon. Yan. Okay, good morning. Merry Christmas, Tabi Henry M. Sige po, salamat. Alam na this. Good morning, Madam Melinda Wee. Sa gabos da, tabi na mga listeners. Good morning po sa Macedonian Heritage. Sabi ni Jerel Aranya, all over the world. It's a Saturday morning, Henry M. Kalma. Yan. Naglamaw. Good morning, Tabi Marinaldao. Ano, totoo itong nabasa ko sa page nindo, Salbatan. Totoo po ito. Di ba ba yan nagpo-post Tabi ki fake news. Good morning, Migo. Salamat kay Jonas Rosal. Magbabalik ang morning hirit. Magkalipas lang kan mga patalastas, mga bareta sa lado sa tuyang kapalibutan, masunod na. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umapara siratit sir o driver ka man, estudyante
estudyante, simpleng tao, tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung si Ron Rosal, kung si Ron Rosal, kung si Ron Rosal sa imo ipadagos. Kung si Ron Rosal, kung si Ron Rosal, kung si Ron Rosal, lider ako matano. Dagdagan ni gas piso tong kaipuhan ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo orom sa gabos pako politika. Dagdagan ni gas piso tong kaipuhan ang servidor na araw niya. Si Ron Rosal sa tong madala o man servisyo orom sa gabos pako politika. Lider ako matalo. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, asin po sa DCGB, always number one, always at your service, alas 6:06. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang, aldaw ngunya na Sabado, yapang headlines kan mga darakulang bareta kan aldaw, digdi po sa GB News Express. Headlines kan mga bareta, Comelec 2nd Division, pinagtibay ang desisyon o kaya pinagtibay ang desisyon kan ombudsman na minadiskwalifikar kay Governor-elect Noel Rosal. Rason asin danyos kan nangyaring sulo sa Purok 2 kan Lapu-Lapu, Legazpi City, padagos pang pinag-imbestigaran kan Bureau of Fire Protection. BFP inabisuhan ang publiko kontra sa paggamit in fireworks, partikular na sa mga maharong. Kibuloy, padagos sa pagdalagan sa Senado, disqualification case ibinasura. Sa ibang nasyon, South Korean Acting President Han Duck-soo inimpeach kan parliament. Sa ibang salado kang negosyo, presyo kan bagas, nagpuunang magbaba dahil sa Rice for All program ni PBBM. Health news, sustansyang dara kan balot sa salod kan tawo aramon. Padagos kitang ngunyan, mga tugang sa mga darakulang bareta, nagdesisyon ang Commission on Election 2nd Division na na-idiskwalifikar si dating Gobernador Noel Rosal Canalbay sa iyang kandidatura sa parehong posisyon sa 2025 midterm elections. Sa sarong desisyon na ipinaluwas kan Comelec, inunambitan kan Comelec 2nd Division ang pag-dismiss ni Rosal sa Office of the Ombudsman kan Disyembre 2022 dahil sa pagbalgar sa Local Government Code o LGC. Sigon sa Comelec, ang pagka-dismiss ni Rosal sa serbisyo nagresulta sa iyang disqualification sa irarom kan Section 40 Paragraph B kang Local Government Code, asin nagbabawal sa sisayman na mahali serbisyo dahil sa sarong administrative case o administratibong kaso na kumandidato para sa lokal na posisyon. Ang diskwalifikasyon susog sa petisyon na ipinaglatag ni Josefino Joquino na nagtaon doon sa pagka-dismiss ni Rosal. Sinabi kan Comelec na patunayan kan joint resolution kan ombudsman na nagkasala si Rosal nin grave misconduct, oppression asin pagbayolar sa interest kan serbisyo kon kaya ipinataw ang padosang dismissal serbisyo. Inot kay ni kan minaging Disyembre 5 kan bawion man ni suspended albay Governor Rex Lagman ang sa iyang kandidatura pagka-gobernador para suportaran si Gobernador Noel Rosal. Sangunyan, padagos pang gigibuhanin paagi kan DCGB News na makuan reaksyon ni Governor-elect Noel Rosal may kinaraman sa siring na bagay. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal.
Dagdag na report kasabay po ang bareta ni Jimmy Nasalita. Simultaneous kaswapon, gabos na household sa 23 barangays kan na Hobilyar under sa liderato ni Mayor Jorim Arcangel nag-distribuer ni na mga food packs ayuda sa mga residentes ni na barangay kung saan natungaman kaswapon maski mauranon sa banwan kan Hobilyar si Congressman Fernando Didi Cabredo. Ribong tao ang nakaresibi nin mga ayuda kaswapon. Good news after New Year, bulan-bulan sundo ini puraber magpuon campaign period. Igwang 5 sundo sa 10 kilong bagas an ipapanao tan lokal na gobyerno kan Hobilyar. Haros 4 na bulan libre sa bagasaan mga taga Hobilyar plus groceries kung saan programa ini na ipinagtagama para sa mga barangay. Dakulang kagianan ini sa mga Hobilyarinyos. Mantang may gustong pasalamatan sa Espiritu ini si Mayor Jorim Arcangel sa pagsabing party sinda sa programang ini, partikular sinda Congressman Fernando Didi Cabredo DSWD asin AKB, ako Bicol Party List sa liderato man ni Congressman Saldico. Next year, mamimigay tayo every month ng mga bigas at gross hanggang bago mag-start yung campaign period. Every month? Every month. Saan galing po sa LGU fund po. Magbibigay kami sa lahat ng household ng bigas at saka grocery at saka bigas ulit. So hindi yung naka-impake na ito. Hindi yung kinikilo-kilo pa. So, halos hindi na sila magbibili ng kuhan? Bigas kung kuhan-kuhan? Hindi na sila bibili ng bigas sa kanilang grocery. Sa bali 4 na buwan po. 2 buwan ng December. Sa December 2 buwan, tapos sa January, February, March, once every month. Hindi ilang kilo? 5 to 10 kilo po. Di ayos na. So, laking kagianan nito sa mga taga-Hobilyar. Opo. Nakakatulong po talaga. At the same time, pati yung mga ayuda program namin intact na. May mga gusto kong pasalamatan nito, Mayor. Unang-una gusto kong pasalamatan si Congressman Didi Cabredo, ang DSWD, at yung nagbigay din yung opisina ng ako Bicol Party List ni Saldico. Apo. Mayor Jorim Arcangel Canobiliar Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Papakusugon po kan Police Regional Office 5 ang inspeksyon sa mga tindahan kan paputok sa Bicol Region. Ilan siniguro ni PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon bilang pagsunod sa Republic Act 7183 o ang Firecracker Law kung saan may mga paputok na ipinagbabawal na ipabakal asin gamiton ngunyan na pagarani na ang pagsabat sa bagong taon. Sinabi ni Dizon na katuyuhan ninda na sigurohon ang kaligtasan kan gabos dahil sa peligrong dara kan paggamit nin paputok. Padagos ngunyan ang investigasyon kan Bureau of Fire Protection sa Legazpi City sa pinuunan, kung anong pinuunan kan kasulo, asin iwinalat na danyos kay ni sa sarong residensya sa Purok 2 kan Barangay 25 Lapu-Lapu, Legazpi City. Sigon kay Bureau of Fire Protection, Legazpi Deputy Fire Marshal, asin Public Information Officer, Senior Fire Officer 4 Gary Santander, and Ground Commander kan nagresponding mga bumbero. Alauna, 52 sa hapon kan mangyari ang sinabi ng kasulo. Sa pag-entrevista kang DCGB News kay Kapitan Karen Canon Valdez, naging makaskas ang pagresponde kan sa iyang mga residente harani sa lugar asin pig-aplikar ang bucket relay kung kaya naging napugulan tulos ang paglakop asin pagdakula kan sulo. Sinabi ni Manny Valdez na nakatabang ang mga bombero na naka-star sa indang barangay para mas lalong makaskas ang pagresponde digdi. Oras Pilipinas, 15 minutos makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Padagos kitang unyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig.
Kasi laking Pigrolak. Kagapay for more than 30 Pigrolak years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi! Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrolak. O naman na kadipisilan, ayaw maabot na liwanag. Ano man na pigagyan sa buhay, ayaw kanin pamilyang masasandigan. Nganang kapaskuhan, lugod pagkamot at maghadi sa sakton ng mga puso. Magkarosan kita pa doon sa mauswag na banwang daraga. Ang lokal na gobyerno kay ba ninyo, katwang asin magpapayaba sa inyo nin tunay asin buong buo. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon, mga daragenyos. Pagbati, gyalin kay Acting Mayor Junji Haushan. Payaba ninyo, payaba man kamo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kito, liglig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Kasing programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo.
makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang alas 6:23 po nin pagkaaga, bareta ko niyan sa Lado Nacional. Nag-abiso po ang Bureau of Fire Protection sa publiko laban sa paggamit in fireworks, partikular na sa mga kaharungan. Anumnal daw bago pagsabat sa bagong taon. Ini matapos na makapagrehistro ang ahensya nin kabilugan na 800 na insidente kan sulong niya na Disyembre na kadaklan nangyari sa mga residential areas. Sigon kay BFP, Public Information Service Chief Annalie Atienza, iniman ang standing order kan Department of the Interior and Local Government mantang katakod ini piging ganyarman kan lokal na gobyerno na magpasanin ordinansa na nagbabawal na gamiton ang pagpaputok sa laog kan mga kaharungan. Naman tinidumaan na nakabandera ang red alert o full alert status sa bilog na pwersa kan BFP sa God sa Enero 2, 2025. Mga tugang, pinagtibay po kan Commission on Elections ang desisyon na nagbabasura sa disqualification case na ipinagsangat laban kay Kingdom of Jesus Christ founder as in leader Pastor Apollo Kibuloy sa ipinaluwas na resolusyon kan full body. Ibinasura kay ni ang motion for reconsideration ay pinaglatag kan petitioner na si Attorney Sani Matula as in kan Workers and Peasants Party o WPP dahil sa kakulangan in merito base sa pinaglatag na motion ninda Matula
ipigpapadiskwalifikar si Kibuloy dahil sa paglatag kaini kan Certificate of Candidacy si raram kan WPP maski nabako autorisado na makabugtak sa iyang Certificate of Nomination and Acceptance na maikokonsiderar na material misrepresentation. Alagad sa kasimbagan kang kampo ni Kibuloy maski Dainin autoridad si Attorney Mark Tolentino na magrepresentar para sa WPP bako man ni grounds para disqualify ang sarong kandidato si Rarom Kanglay. Mutin academic naman ang issue lalo na tama kandidato si Kibuloy bilang sarong independenteng kandidato. Apera kay ni, dahil man pigdeklarar na nuisance candidate si Kibuloy dahil sa pighampang na kaso kay ni. Kasarabay ang conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud, coercion, sex trafficking of children, conspiracy as in cash smuggling. Nasa 101 na ang narehistro kan Department of Health na kaso kan firecracker-related injuries sa bilog na nasyon. Sigon sa Department of Health, spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, na narehistro ang kaso kan nairido dahil sa paputok iyo anhali sa 5 rehiyon. Pinakadakol na na-record sa NCR, Region 3, Region 2 na sinundan kan Region 6, Ilocos Region as in Central Visayas Region. Ipinahayag man ni Domingo na sa nasabing injury, narehistro ang nagkausa ininin danyos parte kan mata, kamot, payo, bitis as in braso kan mga biktima. Mas halangkaw na kaltas sa bulanan na kontribusyon sa Social Security System kan pribadong sektor ang masabat sa bagong taon. Base sa anunsyo, halos sa State-Run Pension Fund, magpuon sa Enero 1, 2025, malangkaw nin 15% ang contribution rate sa SSS, halos sa 2023 na contribution rate na 14%. Sigon sa SSS, tinaasan ang contribution rate para mapataas man ang revenues asin masiguro ang long-term stability. Sakop sa adjusted contribution rate ang gabos na mga business employers as in employees, household employers as in workers o kasambahay, self-employed individuals, voluntary as in non-working spouse members as in land-based OFW members. Para sa mga business employers as in employees, self-employed members, voluntary workers as in non-working spouse members, and minimum monthly salary credit mataas nin 5,000 mantang ang maximum monthly salary credit nasa 20,000. Para man sa mga household employees o employers as in workers, ang minimum monthly salary contribution malangkaw sa 1,000 kung saan ang maximum nasa 20,000 pesos. Sa land-based OFW members, ang minimum na MSC malangkaw din 8,000 kung saan ang maximum kan MSC nasa 20,000 pesos man. Bareta sa luwas kan Pilipinas. Nakalipas po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Consiron Rosal, Consiron Rosal, Consiron Rosal sa imo ipadagos. Consiron Rosal, Consiron Rosal, Consiron Rosal, lider ako matano. Dagdagan ni gas, piso tong kaipuhan ang servidor na araw niya. Siron Rosal sa tong madala o man servisyo korong sa gabos pako politika. Dagdagan ni gas, piso tong kaipuhan ang servidor na araw niya. Siron Rosal sa tong madala o man
Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, Malaman! Certified Guapig. pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky Years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrola. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Si Vice Mayor Gemma Anong Hoko, nasa buot niya ang pagpaabot nin maugmang Pasko asin-asinsadong bagong taon sa Gabos. Sigun sa iya, importanteng mahay sa tahaw kan kaurugmahan sa Kapaskuhan dai makalingaw na magpasalamat sa mahal na Diyos. Aram niyang padagos ang mga inaaragihan na mga pagbalo kan panahon, siring kan bagyo, alagad sa hera kan mahal na Diyos, Gabos man nalampasan. Puli ka ini, ang Vice Alcalde kan Ginubatan, kasarabay ang sa iyang pagiriba sa sangguniang bayan asin mga namamanwaan. Pinapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Smile always! Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manuhod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin, pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminuorotan, bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarong, sa satuyang komunidad. Maabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ning pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Kito, digdi sa puso mo. Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom na kamo, nasa marhay na kamugtakan. Maugma ang pag-iiribahan bilang paghahanda sa pagsabat sa dakulang selebrasyon ng Pasko asin bagong taon. Sa panahon na ini, tinatakwan niya to ng pag-omaw ang satuyang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sa iyang pag-abot, dara ang mensahe ng pagkamuot sa kinakban. Ang pagkamuot na ini, mapasatuya man lugod, kasabay ang pagmaot na maihiras sa lambang miyembro kang pamilya asin kapwa. Agadon man niya to sa mahal na Diyos na ang gabos, ligtas sa pagtama ng anuman na kalamidad. Kasabay ang paglaong na magkaigwa ng katuninungan ang bilog na kinakban. Sa Paskong ini, asin sa masund na mga taon, kita man lugod, magkasararo, asin mag-iribahan para sa progresibong Legazpi. Merry Christmas, asin mapasatuya man lugod ang matuninong na bagong taon. Ini po si dating City Councilor Alan Ranyola, dara ang serbisyong garantisado. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis.
Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, buminutubunin pabor ang mayoriya kan Parliament kan South Korea para sa impeachment ni Acting President Han Duck-soo. Ini 2 semana matapos na impeach kan South Korean lawmakers si President Yoon Suk-yeol matapos ang puminalyar na deklarasyon kan martial law kan minaging Disyembre 3 ngunya na taon. Nasa kabilugan na 192 na kongresista ang nagboto nin pabor para sa pag-impeach ni Han na sobra pa sa 151 boto na kaipuhan para ini maipasar. Matatandaan na piglatag kan main opposition ng Democratic Party o na Democratic Party ang impeachment motion kanakaaging Huwebes matapos sa yumahan ni Han na mabugtak nin tulong bakanting tukawan sa Constitutional Court na iyon madesisyon sa impeachment trial ni Presidente Yoon. Inakusaran man kan oposisyon si Han na nagsayuma sa demands para makumpleto ang proseso kan impeachment kay Yoon. Sa ngunyan, suspendido man si Han sa iyang mga serbisyo sagod sa oras na opisyal na siyang maabisuhan kan parlamento. Business News. Business News. Nagpuuna po mga tugang na magbaba ang presyo kan bagas sa mga saudan. Inang kinumpirmar kan Department of Agriculture kasunod kan matrayumpo na implementasyon kang kadiwa ng Pangulo Rice for All program sa nagkapirang parte kan Metro Manila. Nag-agrangay naman ang mga market rice retailers dahil dainanin masyadong bagas na nababakal. Kadaklan nasa kadiwa ng Pangulo nagkakabakal nin sa inisyatibo kan Department of Agriculture.
local dealers, importers, wholesalers asin suportado man kan Philippine National Police. Pigsiguro kan programan marhay na distribusyon kan maabot o kan abot kayang presyo kan bagas na nasa 40 pesos kada kilo. Alagan limitado sa nasa 25 pesos o 25 kilos ang pwedeng bakalon kan sarong individual. Sigon sa Department o kay Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel, ang bagas na pinapabakal sa kadiwa mas barato ng 3 pesos sagkod 5 pesos kumpara sa ipig papabakal kan mga market retailers. Health News, mga tugang, kasabay po si Jenny Balyaran, hali dyan sa Newsbase kan DCGB. Good morning, Jen. Good morning, Sir Henry. Nanutaran ang mas dakol na paratenda kang balot ngayon na Kapaskuhan. Aram ta daw na may sustansyang makukuha sa balot, inisarong fertilized egg embryo na halik sa bibe na pinakalakagaan o pinasangaw. May daraining sustansya aram na sinakang protina sa lawas na makakatabang para mapakarahay ang mga naraot na cells at yung tissue sa lawas. May source kang iron para sa sirkulasyon kang dugo. Igoma ng 116 mg calcium para proteksyon laban sa osteoporosis at sin cancer. Pwede man gamiton bilang pang-diet dahil sa energy sa lawas, alagad ang sobrang pagkakankaini, nakakaraot man, siring kang pagkakaigwaning halangkaw na cholesterol. Yan ang health news sali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyaran, Marinada. Pag-asa DOST kasabay si Alexis Rui Vivar sa kamugtakan kang panahon. Sa ating magiging kamugtakan ng panahon, ngunyang petsa 28 ng Disyembre, bale po ang shear line ang nakakaapekto sa eastern section ng Northern Luzon at ito namang intertropical convergence zone ang nakakaapekto sa Palawan, Visayas at Mindanao, pati na rin dito sa Bicol region. Bale, itong intertropical convergence zone ay magdadala ng mapanganurong kalangitan na may kalat-kalat na pag-uuran, asin mga pagkikilat at pagdaguldol, ngunyang aldaw. At i-expect natin na itong mga pag-uuran na ito ay magiging widespread throughout ngayong araw. Bale po ang tigatayang agwat ng temperatura ngunyang aldaw sa probinsya ng Albay ay maabot ng 25 to 29 degrees Celsius. At ang sa ating TC threat potential in the next week, ang potential na magkaroon ng bagyo ay mababa at hindi natin nakikitang may magmabilog na low pressure area o bagyo sa laog at sa luwas ng PAR within this week at sa next week. So with that forecast, inaasahan natin na ang pagsalubong natin sa bagong taon next week ay ang magiging weather natin ay generally fair weather. Bale, yun po ang ating forecast. Ito po si Alexis Rivivar ng DOST Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Mga tugang, sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, kasabay si Jenny Balyaran, Angel Mostasa, siriman ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sendong na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Sa pedor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatapangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programa sa nidadasin pang salud, para sa gabos na ligas venyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na ligas venyo. Ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Whenever I see girls and boys
Sa mga araw na nagdaan, sa masasayang sandaling iyong naramdaman, sa mga pagsubok na iyong naranasan, ang Kapaskuhan ay mayroong mensaheng ibig ipahiwatig magpakailanman. Umasa at manalig lamang na kasama mo ang Panginoong Hesus anuman ang iyong pagdadaanan. Sa bawat pamilya at sa bawat tahanan, naway pag-ibig ni Hesus at pagmamahal ng bawat isa ang maghatid sa inyo ng tunay na kasiyahan ngayong Pasko. Manahan nawa ang banal na sanggol sa ating mga damdamin at magbunga ng malalim na pananampalataya sa walang hanggang pag-ibig ng ating tagapagligtas. Kasama ang aking minamahal na asawa, City Councilor Emmanuel Kulaway Ribaya at ang aking buong pamilya. Ito po ang inyong lingkod, Board Member Dr. Eva Josephine Shapno Lopez Ribaya, malugod na bumabati ng masayang Pasko at masaganang bagong taon. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Sarong mensahe para sa mga taga Segunda Distrito Canalbay. Hale kay City Councilor Glenn Casulya asin kan bilog niyang pamilya. Ang Pasko, iyo ang pagselebrar kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. Sa mga panahon na ini, padanayon niyato ang pagkaminurootan, pagkasararo, asin pagpatinaraot-taohan, susog sa kasuguan kan sa tuyang mahal na Diyos. Lugod man magkaigo kita nin maugma, asin pano nin pagkamuot na Pasko. Masagana, asin matuninong na bagong taon para sa gabos. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya ang pag-abot kang Pasko, deita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan ay no times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na deita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kang Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ni pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ati Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mapusong bagong taon sa gabos. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kong Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kong Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Ang biskwit na humil, di man nakaraot yun, ano? Basta ba ko expired? Ano yung English pa lang kang humil? I-research ko daw. Okay, bueno. Mga tugang 10 minutes bago po magabot ang alas 7 ng aga. Hello? Ano tabi? Sige, iyo tabi. Oh, okay. Okay, sige. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom, ninala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago, tanganing mo atay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kan Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtauning proteksyon. Sa lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man po ang Liver Aid sa pagpugol kan pagubag kay ni. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Alright. Mga tugang, ang pinakaputok na bareta, baga, sa Albay, iyo ang naging pagluwas kang desisyon kan second division kan COMELEC para i-disqualifikar mga tugang si elected Governor Noel Rosal. Second division po yan. Ang mga abogado, igwatabi ki mga remedyo na pwedeng gibuhon yan. Kung susundan ta, mga tugang so nangyari kan mga nakaaging mga panainot na mga bulan, kan ma-disqualify si Governor Rosal, mga tugang igwa po iyan ki remedyo na ginibo na ipinag-apil ini sa Commission in Bank, mga tugang kan COMELEC. Ang hiling ko, garo pasisiring dyan ang direksyon. Bako mangitang abogado, pero kung susundan mo sa mga proseso, arog po kayan. Now, ano ang reaksyon mga tugang kan gobernador sa kasong ini? Kaso bago, kasubanggi, bago ako magturog, nagkaturog kayo ako subanggi mga mag-alas 2 na nin maaga, tamay mga pigkasiribot-sibutan kami sa muyang pamilya, Naramisis, pamilya Naramisis, no? Pigjat ko si Gobnoel, budang niya na aga, no? Pigko ako so lado ni Gobnoel kung ano nga niya ko ugob ang sa imong reaksyon. May kinaraman hindi. Kung may statement na sinda ang sa iyang kampo, may kinaraman po sa bagay na ini. Day pa po mga tugang ki ipinapaluwas na statement ang elected governor kang probinsya kan Albay, no? Ang nagluluwasan lang ng mga bareta, iyo po ini na disqualification sa iya sa second division pagkatapos na filean siya ki reklamo mga tugang ni Saro Tabi na nagngangaran na malat ko na ha tahiligong ko so
pangaran mga tugang kan complainant ni kundi ako nasasala tagadigdi po ini sa Legazpi, no. Pangaran niya si ang complainant tabi sarong nagngangaran na Josefino Joquino. Yan. Gusto kong kutangkuanan kilado mga tugang an sa tuya na gobernador. Kaya lang pinagrespeto man niya to sa iyang pagiging silensyo ta igaman bagay ni ki legal team, no. Kaya kaso bagi budang niya na aga pigchat ko giraray mga tugang si Governor-elect Noel Rosal. Elected Governor Noel Rosal. Dahil pa po sindaki official statement kung anong gigibuhon may kinaraman sa bagay na ini. Kaya po dumanso mga supporters, mga tugang kan Rosal, no? Although, dakol akong na, duman sa post, may sabi nga ni sa termino dyan sa kanto, paingurag ang reaksyon. Mga tugang may kinaraman digdi. Tabi, mga tugang. Kaya, halaton tapuan official na statement kan kampo ni Governor-elect Noel Rosal para sa bagay na ini. Tangani, na masabutan ta kung ano po ang sendang mga legal remedies na pwedeng. Although sigurado kita, tayo ni nasa second division, ang mga abogado, kaya yan, ika po ki remedyo legal, nagigibuhon. Sumet naghapot digdi kay Mayora G, dahil man po dumang kasarabay si Mayora G sa desisyon mga tugang kan ombudsman sa second division, ta supig reklamo tabi, iyo man lang si Governor Rosal. Na nagresulta para ang second division tabi mga tugang kan COMELEC desisyon na siya i-disqualifikar base po duman mga tugang sa desisyon kan ombudsman. Ang ground for disqualification, naroon naman nindo itong kaso na nagluwasan kan mga nakaaging aldaw sa kan ombudsman, mga tugang na ang terminong ginamit naman dismissed from service, mga tugang sa tuya tabi an elected governor kan Albay. Iyan so binasihan tabi. Ngunyan, permado po iyan kan mga commissioner na sinda Marlon Casquejo, Presiding Commissioner, Ray Bulay, Commissioner, asin po Nelson Celis, saro sa mga commissioners sa second division na nag-handle po kang kaso. Pinagsasabi mga tugang na mga batas na nabayular, itong binasa niya to kas bagong alas 6. And kung matandaan nindo, inot ng naka-TRO baga, may naka-TRO baga na kaso, taitong COMELEC Resolution 11046 na iyo po tabi mga tugang ang pinagbasihan kan Commission on Election. So laton ta ang lado mga tugang ni elected Governor Noel Rosal kung ano tabi ang sa indang opinion as an reaction may kinaraman po sa siring na bagay. For the meantime, sabi nga ni Gob sa mga post niya, kalma. Kalma sa nakita. Kalma ka, boss. Nga ni po na daiki problema. Halat-halaton niya to. Ngunyan, nasa proseso ngunyan, June, kan pag-imprenta, kan mga balota, tabi. I mean, ang pag-imprenta kan mga balota, gigibonda tabi sa Enero 6. Natapig sabi tayo ni, importante po mga tugang ang printing of ballots para duman sa mga disqualified, pinagdidisqualifikar na mga kandidato. Tanghapot dyan yun, with this case tabi na dinesisyonan kan COMELEC tabi sa second division, makakasabay daw si Gubrosal mga tugang sa official ballot. That iyan po ang data aram. Kaya, panahon sa naan makakataram, budaan mga legal na remedyo ang makakataram kung ano po ang mangyayari dyan. Pag-imprenta kan balota, mapuon tabi da sa Enero 6. Sabi ni Jenny, susog naman sa nakuan ni Jenny, na bareta sa Commission on Election. Kung ang pang-imprenta kan balota, January 6, anong pitsangon yan? 28, more or less mga 1 week, no? Mga 1 week. Bata baga,
na ililuwas su desisyon kasuhapon kan COMELEC. Kasuhapon, iyo ang last day of office mga tugang sa gobyerno sa taon 2024. Tama yon? Ta sa Lunes, day pong opisina, Rizal Day. Sa 31, day pong opisina tabi deklarar mga tugang na ang New Year's Eve deng trabaho. Pitsa 1, lalo na po na daing transaksyon mga tugang sa gobyerno ang New Year's Day. Mabalik ang transaksyon sa gobyerno pitsa, tama Jenny, pitsa 2 ano? Pitsa 2 ba o pitsa 3? Pitsa 2. Mabalik mga tugang ang transaksyon sa gobyerno pitsa 2. At tabi, so most probably sa pitsa 2 or 3, iga po ki mga development may kinaraman sa siring na bagay. Iyan ang abangan niya to mga tugang na mga albayano. Takita sa probinsya, tagahalat sa nakita kan mga nagluluwas na mga bareta, di ba? Dahil kita kimins na makapag-follow up duman sa diretsa mismo sa COMELEC, etc., may kinaraman po sa siring na bagay. Okay? O yan na muna, mga tugang padagos niya itong pinagkukuatabi ang lado ni Governor Rosal, may kinaraman sa baretang yan, mga tugang na nagluluwasan, digdi po mga tugang sa probinsya Canalbay. Happy birthday kay Mimi Bendian Villania. Yan, sabi ni Dr. Raul Bendian. Happy birthday po, Mimi Bendian Villania. Happy birthday, madam. Sabi po ni Dr. Raul Bendian. Enjoy your day. Okay, now, alas 7 na, sarong, kwansa na, 30 seconds. Sabi ko baga John, ako nang iturog kasubangging mga bandang mag-alas 2 na aga. Tamay pigkasiribot-sibutan kami kasubanggi, may mabundo pong bareta ang pamilya Clemenya. Ang sa Kuyang Agum, ang apelyido po sa pagkadaraga, Clemenya. So mga relatives and friends tabi dyan ni Joaquin Clemenya Jr. No? Nagapulsa ko si Mrs. Ngunyan, may bendisyon na po ang sayang agum na si Atining Altea Pahe Clemenya. Piparam po kan pamilya Clemenya na ang sa kuya pong brother-in-law na si Joaquin Clemenya Jr. Ang apod sa iya kan mga friend niya, Jack. Ini po, auditor dyan sa Commission on Audit. Diyan po siya nagtatrabaho sa COA, Regional Office number 5. Pero dakol siyang na-assign na mga opisina kan gobyerno. Auditor po siya sa Commission on Audit. Si Kuya John Tabi, nagpaaram na sa kinaban. So mga relatives and friends dyan, pipaaram po ka muna si Kuya John, Jack Clemenya Jr. Si father-in-law, Joaquin Clemenya Sr. yon. Ini si Kuya John, yun po ang junior na aki. Obviously po, siya, Joaquin Clemenya Jr. Kasubanggi tabing mga alas 10, mag-alas 10 o mga 9:55 ang pagkabanggi, pigrush siya sa ospital. Tapos, kang pigra sa hospital, nag-expire po duman sa ACE Medical Center. Kaya po, sa mga relatives and friend, tabi, nara misis, so mga gabos-gabos na, dahil na tabi, sarang pipaaram lang kamo. Ibuborol po siya sa, ano nga sa bugtong yun? Ano nga ini? Sa bugtong St. Peter Chapel. St. Peter's Chapel dyan sa bugtong. Diyan po ibuborol, ngunyan na aldaw. Tangunyan pong alas 6, ano yan, ayuso na so sa iya tabing. Tabi ka palampasan bagang mga 6 hours. Ngunyan na alta, nagadan ka sa bangking alas 10, ngunyan pong alas 6, ayuso na po sa iyang lawas. And ibuborol po dyan sa St. Peter's Chapel sa Bugtong, Legazpi. And pagkatapos ka, day pa po kidesisyon si Atining sa agum kung nuwarin po ang lubong kan sa iyang esposo. Kaya sa mga katrabaho man ni Atining tabi diyan sa ano yan sa sarong bangko pipaaraman kamo sa mga relatives na Atining boda relatives man kan Clemenya and Pahe tabi pipaaram kamo na si Kuya John Kuya Jack no may bid sa apod na Jack kan sa iyang mga friends boda ano yan ang full name niya po Joaquin Clemenya Jr. Pipaaram po kamo
na siya po nagpaaral na po sa Kinaban, Kasubanggi. Yan po ibuburol sa St. Peter's Chapel sa Bugtong, Legazpi City, Ponpo, Ngunya na Aldaw. Salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programang Radyo Klinika. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Goodbye. Maray na aga. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero